ne tekang ke la-an stand. Ahe tumi na pilo dei. Mo an ke Pondip Rider, go and search and subscribe. And Damsai Entertainment. Jo, ne video bang nanglang mo yo, short movie ka-shooting po netum abang ke yo. Theklong lahai osomar atum ta dopik nangpaklang ponpo yo. Yo lahai atum ta hello puna hai. Subscribe mo dei, laso channel ta, ne channel ta do subscribe mo. Nang channel amen pilo? Rengsemlin Group 122. Oh. Nangcham sap sap bang ko. Damsai. Itum abang ke Damsai YouTube along subscribe tha dei, friends atum lapen Karbi Anglong arat atum tame chinghon pen nelitum aphan nang subscribe dun tha. Best of luck, pacham sap sap tha nelitum aphan tang. Ayo, netum actor lo. Avelo neli ke tai ta biri mong anchot lo. Thek dun dei, ya ta non si charli dun lang le. Lalu thek na charli nangpo. Nelitum aphan ta thek paman bompo, subscribe na nangping na. Okay. Dek, to. Kuli Karbi Anglong arat atum. Baik ya. Hello. Last la. Anik sare ke bhikhari man po tha dei, guys tu. Abang. Badu nang po dei, hadak bhikhari siklang po, okay la. Inu, nu le bang. Ayo, next one dei bang, aku pun tadi. Jumpai ni dei. Oh, nang. Hi guys, subscribe to my channel, okay? Mula so poisa pen horong chonam ipo. Salam lo. मेरे अंकल को भी सब्सक्राइब कर देना दोस्तों लोग, subscribe for my uncle channel, okay? Bye bye. Bye bye. Pondip Rider. And Damsai Entertainment. Bye bye.